Sè kemma sè laèn dua alam? Laèn dua alam, ra. Oh, sè rèya sè laèn dua alam. Dimma sè bânnè sè bângon? Matè pandi jidin, Bajji. Èkèrèm adâ' kamma, Pak Kus, sè laèn dua alam? Ka Jhâbâ. Pak Kus satèya maèna lèna ka Jhâbâ. Laèn dua alam, go Jawa. Pak, Pak, Mas. Kanjeng, ya? Ya, mana yang terkesan? Apa? Iya. Sapinya Pak Kus, guys. Nih, gerak cepat. Coba. Gerak cepat, guys. Bawa 31 ekor.